Tun ka hin Salumoi komin tohkhompi Henry toh kakimuto kit in ahile, kipa umin. Khatvei a isei ban hon chu ga kisei khom kit le, Christian le neh le don chu kana sei ging in, ahin sei jom tapon na. Hiche chungchang hi, tulai a Jesu Christa huhhing poi kisa le, ipen thah le, neh le chah ho kisuboi ding tapoi, Old Testament lam ho, Israel te ho, Judah te ho tabang ti lungthim jong mi nanei na. Neh le don hi ichan geiya poimo ham Christian hinkho hi na. Nangin namu dan le neh le don hi tu lama jong strict nalai ding ham, Pathen dan chun ipi sei ham. Ale hiche hi damtheina bou hi a lhagao lang toh kha lou chu tia hi. Inom nom hi neh jeng thei hitam ti ho na. Themkhat introduction tabang jep a. Neh le chah poimo dan jong hin sei u. Kipa um e, hiche chungchang nahin doh ahile, Pastor pu. Ahi e, mihem in damtheina kiti hi chi thum aum in na. Lhagao damtheina aum in, tahsa damtheina aum in, lungthim damtheina aum in. Hiche hi damtheina thuhil a jong hiche chong thum hi che khom ahin. Na lungthim chu kipah jing henlang, na lhagao le na tahsa chu dammo in um jing kei le, hiche damtheina bulhing lou ahin na. Hin chubang le, na lhagao le na lungthim chu adam bang in um henlang, kipah bang in um henlang, na tahsa chu hiti chun thi le hin kikan um jing kei le, na lhagao jong atoh kha ding ahi na. Hia chu, John thekhen thei lou na. Thekhen thei lou. John langa kho vet na le, John in Gaius aloipa na. Na lhagao damthei vang na tahsa damthei ding katao ji ti le. Tahsa lhagao keu keu dam keu lou a, tahsa jong damthei ding ahi, Pathen in jong nasatah in amite din adeisah e, ti chu kaga seidoh thei ahi. Ale na. Old Testament lai chun mi tamjon ijah u hin Leviticus bung 11 khu isim a le, neh dinga theng aum in, atheng lou aum in. Chu khu Israel te ding ahi. Eiho Gentile te nop nop neh thei ahi ti lungthim hi nei un na. Chutabang jong chu aban ban a hin sei to ding jong chu pha kasa tho in. Ale Bible jong chu akhoi le aphet din tin jong le alhangpin Pathen in amite neh theng le theng lou akhenpeh hi Israel te ding bou ham, ahilou le leiset mihem te ding ham, hiche hi nangma mudan le Bible in iti sei em? Kipa um e. Malai a Israel te chu tahsa Israel ana hiuvin. Hichun Pathen nam deilhen ana um nalai uvin. Pathen nam deilhen ana hiuva, Egypt a kona, Egypt a kum 430 lang ahung sot le kol a ahung um u chun, ipi ham, Pathen puihuina, ahilou le, ipi ham, neh le don hen lang, cholngah ni chungchang le thil tamtah hi mon asuh, ipi ham, ana mansah gam tan na. Hijeh a chu Pathen in atum le adinga koudoh a. Hiche laitah a gamthim a um uva chu Pathen in, tulai pao kisei le, nursery, prep ho, lekha ahil bang uva hi Pathen amite chu athahbeh a, filter abol na. Asuhtheng chu, asuhtheng ding got chu. Ajeh chu ipi ham tile, Pathen Israel te chu ana koudoh chu, vannoi pumpi a, chitin namtin henga Pathen thu hilhang le dinga Pathen akoudoh ahi a. Hiche akoudoh chu amaho jong athen phot ngai na. Amaho jong afit phot ngai chu, training kibol chu. Hiche a chu Pathen in amite chu gamthim a um uva chu, athah u jongle, alei kilai kit diu, avui diu, ti ho chu, thina hinkho na. Hiche lai khanga chu, ho chu, hitia kithah thanga le ipi ham. Na bacteria tamtah um thei chu. Hiche ho jong chu Pathen in ahet jeh a chu, chu abolsah ahi. Hia chu sa, Leviticus bung 11 le Deuteronomy bung 14 a kisei chu. Pathen in amite chu sa neh hung kipat tah phat na chu, atheng le atheng lou ana lhekhen chu. Hiche chu Leviticus phat laiya, Israel te phat masang pehpeh a Pathen in atheng le atheng lou ana lhekhen ahitai. Hichu Genesis bung 7 khu simna chun Noah te phat laiya chu na. Pathen in tui a hi leiset pumpi, vannoi leiset pumpi ana suhmang dinga chu. Pathen in King James Version a chu vetna le, satheng ho chu kop sagi nalah ding. Satheng lou ho chu kop ni nalah ding ahi ti chu. Ale iti le Pathen in satheng chu atia kha satheng lou ti thei ham iti a le. Pathen in satheng le satheng lou chu alhekhenna chu lai chu kimu in. Chujongle satheng ho chu iyam tia twi 8000 sunga chu neh an che lou hing la um talou ding. Amdan chu satheng sabu kiti hi. Israel pen masang peh a ana umsa ahitai ti. Chulai tah chu hi, chulai tah chu hi. Ahi chu, Noah chu Israel lou lai chu. Adih chet, okay. Abraham jong nailou. Hei nge nge. Jacob jong nailou. Jacob chu Israel kiti chu na. Jacob chate a. Jacob chate. Isaac jong nailou tina chu. Achuti le chun, hiche laiya kaga sei ban sei leng. Kop sagi sunga, kop sagi atheng ati a, kop ni chu abo ati le chun Pathen hi ngailut Pathen ahin. Agancha ho jouse hi apona mang, amanthah ding adei poi. Hia chikhai dinga na, ani koi hin. Hia chu atheng lou jong chu Pathen in angailut in. Hia chu chikhai dinga kop ni la hin. Atheng ho chu ijam tia an che lou ho neh ding um talou. An ho um talou jongle, akithao a neh khau jongle. Kop nga chu inthem khat neh chai jongle, kop ni chu chikhai ding thotho Pathen in ngailut Pathen in na. Hia chu ani gonpi hi so chu. Hia chu Israel te masang pehpeh ahi Pathen in atheng le atheng lou ani koi peh ahitai. Ti chu. Acha, acha, adih chet, kaga hethem a. Tua chu Pathen mite ho chun chu Pathen thu chu sei ngai leu. Neh theng le theng lou chu ana khen peh diu hi a. Ahinla chonset ahung um a, tuisang ahung let la. Ipi ham khang tamtah um phat a chu Pathen thu donlou a um phat uva chu Pathen in Israel chate chu atum be a, ama thu seiphong dinga, meisel dom dinga chu akoudoh, amaho chu aga hilpeh kit. Hiche chu Pathen in tunia nangho koma thu katep hi, thu kasei hi, mi jouse koma kasei hi ati lou. Hiche ipi le, i umna hi themkhat hung sa ding, sa ding laiya, lou bu sung khun um te a. Nge, nge, nge. Pa me. Kimu tho a. Anom e. Ale, tua hi na. Tua hi loi khat hin. Neh theng le theng lou Israel te ding hi. Ti hon sei ha, lam khat a. Neh theng le theng lou chu themkhat helou khat le nin jong ga het thei ding in na. Neh theng ho chu ipi hi a. Neh theng lou ho chu ipi ham. Ga sei khen dan chu. Asim nom um jong le Leviticus bung 11 a chu sim thei tho hin na. Sim thei tho. Lhangpi a che chu atheng ho chu ipi hi a, atheng lou ho chu ipi ham. Atheng chu Leviticus bung 11 le Deuteronomy bung 14 sung khu isim a le na. Eiho ga neh thei jing chu bongsa, bong toh, loi, sakhi sa, kiti ho, ahsa, kelngoi, kelchal, le kelcha kiti ho. Hin ajeh chu Bible ana loh lhai lou le, ipi ti ta. Atin kikah lou le ana loh lhai lou, na neh lou ding ahi tin. Ale lai ga sei ding chu vohcha, ga ti ding ta le vohcha khu, atin kikah vanga ana loh lhai lou hin na. Hiche a khu nangho dinga theng lou ahi, abo ahi tin Pathen in Deuteronomy bung 14 a hoi tan a kichen tan asei in. Che chu ga sei kit leng na. Camel ho khu tin kikah lou. Ahivanga ana loh lhai. Loh lhai kit. Che khu Pathen chun eina seipeh. Kichen tah in eina seipeh chu na. Ale che hin ken ka ga sei be nom chu. Pathen in amite neh dinga atheng a ana koi ho hi aphat dan dan hi ngaito tan. Tun amaho khun anche louhing bou neh hi chu na. A e jong kidam lou. E jong kidam lou. Asunga khu achek iti diam ho jong u ya. Tun uicha achek koi ham ne nom ding. Ngam dan chu kati. Vohsa achek koi ham ne nom ding. Tata banga chu Pathen in atheng iti ho hi hampa jong theng tah ana neh hi ana. Chua vang chu. Abailam pen a sei dinga chu. Atin kikah ana loh lhai. Sa ne lou. Sa ne lou, sa dang ne lou. Grass ne ho, ti nai chu na. Among mong a, isa theng ho vet na le, sei dinga, example a sei dinga chu. Bong e le, che e jong khu, hala pang thei pe pe kit chu na, phat dan chu. Hichu, akijah na um son son in na. Hia chu, sa theng lou, eiho in Bible in, silai kijih chu, sa ne lou ding ti ho tin, chi Old Testament ta iti lou lou, iti le le jiu na. Ale, Old Testament hi le, Old Testament a chu Isaiah bung 1 chang 18 na, na chonset na chu dum jia jong le, Pu bou bang banga ka ban sah ding kiti kho i hon. Si Pathen thusei, Pathen o hita i kila kit jiuva, ahivanga. Isaiah lang mama, vohcha neh lou ding ti kit le. Eiho dinga chu, si hi Old Testament hi ti, eiho le eiho confuse kilha jiuvin na. Umdan chu, i dei lai lai chu Old Testament hi jong le kila. I deimo lai lai chu Old Testament hi ta chu Israel te di cha. Israel te le Old Testament kipedoh tabang. Ahin Pathen vang chun, i Matthew bung 5 lang i sim a le, themgao ho thu sumanga hung kahi poi ati na. Themgao ho thu, Jesu Christa kamchang in. Themgao ho thu ti le chun Isaiah jong themgao hi a, Jeremiah hi a, Habakkuk hi a, Zephaniah hi a. Old Testament lekhabu asei na hi. Hiche sumanga hung hilouvin, asubulhit a hung kahi ati na. Asubulhit ti teng le ipi ham Jesu Christan. Jesu Messiah hung peng ding hi ati chu ama aguilhun a pa chu kei kahi tina ahi na. Hijeh chun Bible kiti chu khat na pai ding imacha umpoi. Bible in let theng lou ti ho hi ipi jeh ham. Alhangpi a ga het jeng thei ding. Umdan chu thisan ne, amau le amau kine, ganhing in ganhing ma ne ti ho na. Chi asei dinga, humpi, keipi bahkai, humpi kiti ho. Chule va a na. Carnivorous ti ho na. Carnivorous kiti animal ho na. Va a ho hin chule va kengsang kiti ho. Munga gal kiti ho na. Muvanlai kiti ho, simbupi kiti ho hi sa theng lou ngen ahi. Chule tui noiya um na. Alip um lou ho. Aphe, alhaphe neilou ho chu neh lou ding ahi. Alhaphe neilou, alip neilou ho chu ipi ham tile, ngapurum kiti ho na. Nganun kiti ho na. Nganun, ngagul kiti ho. Chule ngapurum kiti ho na. Upho kiti ho. Sumkong, chule chi kaikong kiti ho na. Tuilung kiti ho. Theng lou ngen ahi. Ama vang atui ngen chang ahi. Hiche ho chu ken jong ka neh lai chun ka du cha cha hi. Vohsa iti ho na. Tuilung iti ho, kaikong kiti ho hi, kei ka du lam tah chu hi. Ahin, vohsa neh jeh a ka tahsa damlou hi na, nasa mong mong hin. Pathen in phai na. Ale, che, tui lam na ga ti lai tah chu. Hin sei kati. Mi khat upa khat toh ka kihoulim in, son nangho hin, atui tui danga na ga ngol un. Vohcha ho jong na ga ne pouvin, nganun ho kiti chu ngal a jong al dehset ahi ti hon sei. Ken hitia ka donbut khat um in. Thil hi ane jing te dingin atui hin. Ane khalou a dinga kidah um ahi. Tun Tuikuk te ka sei jin. Tuikuk te chun tang kiti ho khu. Thusim a sei u ka ja ahin. Alol a ban tan un. Gap lhenga khun khai un abung bun. Alol a tan nau chu polythene hitin aga sin un akan un. Lha khat lha ni jou teng le asung chu mun ta ui ta. Ahong iti diham, avun chu la mi khau na. Sa thu bel ta bang ta. Che chu mebel aga hon uva hiche thi hi aga kui thau le na. Mel a so le, atui, atui ala al. Ane khalou dinga chu kidam na, mebel jong kidam na. Amau ane jing te dinga chu tui atui. Che tabang a chu vohsa ne ding ding ha da chu tui atui. Vohsa ne lou hon vo an bel jong hu. Kitham nom lou. Hethem am. Che tabang a chu ane jing te dinga chu tui. Ane lou a dinga chu kidam chu. Nganun, ngagul kiti ho jong kidam am chu. Ane khalou dinga chu na. Vohcha ti ho jong kidam am. Che chu atui e ti ho chu ane jing te ho chu. Addict na. Che khat chu hi ja chu. Ahinla Pathen in ibol a hi. Che ho hi na neh lou ding u hem. Na neh lou ding u hi. Ati hi ga kidoh chil jep nalai le na. Ibola Pathen in neh hih un ati ham. Ale ngaidan sei phal ham phal hem chu kahepon. Nikhat ni teng le van ilhun u le Pakai Jesu Christa koma, Pakai ibola Leviticus a hung sa theng lou ho neh dinga na phal lou ham ti doh thei tho chu hin. Ahinla, alhangpi a kamu dan le kana simdoh dan lekhabu a chun research bol ho hin. Nasatah in ibola Pathen in sa theng lou kiti ho, tui lah cheng, nga theng lou ho, neh lou ding ti ho hi ibola neh lou ding ti u ham ti le. Amahon bacteria athi jeng thei lou na. Mihem tahsa dinga hi effect thei ding um jeh chu Pathen in neh hih un ati chu. Neh hih nei ti chu ngailutna hi chu, neh thei mam. Loi khat in, Pathen, Nang ipi bia kisa na hem, keihon ka dudu na ta, ti lungthim tabang i po chu. Pakai ka kipana lom lom e, nang ijakai semtu Pathen nahin keihon ka hepon. Nangin mihem a dinga aphalou, apha tia, Bible a guideline pha tia instruction nei pe u ka kipana lom lom e, ti di dan chu. Ti di dan chu. Ti ma. Ajeh chu Deuteronomy le khat, Exodus a jong khu na. Hiche Pathen hi sumse lham hi poi. Eiho phatchomna ding hi ti chu. Eiho damtheina ding Pathen in na. I cha khat chu kati, adam momo jing ding, adudu mo nene jing hen lang, dammo jongle kho ahi kiti le, hichu ngailut ahi pon na. Pathen ngailut kiti chu ipi ham ti, i chate khat ahung dammo ding chu Pathen in avet thei lou. Ajeh chu, eiho mi vaichate ihiuvin na, ihung dammo ding chu, itobang haosa jongle, dammona sum thilhah ding ti chu thei lou ahi. Chule, kan sei jin hiche hi. Miching mithem hon, Ratan in Tata Company neipa hon asei chu ipi ham tile, "Eat your food like your medicine. Otherwise, you will eat your medicine like food," ati chu. Na an chu lou bangin nen, chuti lou ahile nikhat le, na lou chu, na damdoi chu, an banga nan neh ding ati khat um in na. Tia chu, i neh i chah kiti ho, i tahsa phatna ding hinam, hinam ti jong hi poimo in, tunia i kihoulim hi, tahsa damtheina jong ahin na. Tia chu Pathen hi ngailut Pathen ahin, damtheina thuhil jouse hi, i maban ma, i koipeh sau ahitai. Eihon Bible in eikoi tah joh ana sei, guideline phatah a Bible a kisei pa chu. Athu i nunnom ji lou na, kasei ji banga chun. Addict hi ji, ahivanga, doctor ho koma i sei ji phat lou. Vohsa na ngol ding ahi, na ngol lou le na thi ding ahi, na BP sang tai. Aum dan chu na. Ahilou le, churup na chep be le, na chop go ding, ju na don le na thin pom e tan, na thi ding tai, jong kiti phat le chun. Pathen thusei pa chu kinung ji lou a. Hindu, ahilou le, ipi ham, Buddhist ho, doctor ho na. Amaho thusei jong kinung ji chu. Pathen thusei pa lou a. I pengthah nau chu medical langa joh ahi. Ahivanga Pathen thu a pat a kipengthah ahilou na. Chutabang um ji ahi jeh a chu. Hiche, eihon jong nasatah a Pathen Bible instruction pa hi jui ding apoimo e. Ajeh chu, Pathen in, Deuteronomy ahilou, Psalm 84 chang 11 a ho. Ka thu a nung ka chate ding ima itpi ka nei poi atin na. Hijeh chun Pathen dei bang banga, Pathen sei bang banga chon kiti hi eiho a dinga aphatna ahi joi ti hi ka ga sei. Ale la hen. Pathen in neh dinga atheng, sa theng eiti ho chu mo neh jeng thei ham? Iti neh ding ham ti instruction eipeh kit dem? I khat lang khun akimu e. Leviticus langa khu, athisan jong naneh lou ding, athao jong naneh lou ding, ding na. Athao, sathao kiti le athisan kiti hi, athisan chu ahinna ahi jeh chun naneh lou ding ahi tin. Itobang ho khu ham satheng iti le, satheng lah a jong alor kiahna, acha ham, tulai chu ineo lai chun ipi, ipa ti ho chun, sa chu, asa tha phat le, asat, alor at uvin, akipeh sah cheh cheh uvin. Tulai hi mihem ten sa a ilop jep ti ding tam na. Kailhang a kijoh ho, market, bazar a kijoh ho khu. Broiler tah tah. Ipi ti kitha ham hotel a hung kihe talou, kikhol talou hi na. Christian ikiti vang uvin eiho jong. Ipi ham, ichon dan hi ajat chom tan. Kailhang a kijoh ho khu. Broiler ho khu, alor kiat talouvin, ajep liu va, asem jeng u ahitan na. Jongle KFC ti ho ang na. KFC ho jong ipi ti kithat ham. Asa ho khu adam hinam, ahilou le athisa kibol ham ti jong kihe lou chu. Hiche khu kimo neh jeng thei na. Hung kisem doh le vet hoi na. Mit la la, tui tabang a um. Kihe lou ahin. Hijeh a chu, ahi thei le vang chun. Asa theng kiti chu alor kiatna thisan chu ahung lon kang teng le chun dan pan a chu kisem pan chu sa theng sel ahi. Ajo phat le damtheina lam thudol a hi thil poimo tah ahi jeh chun ga kisei be kit le. Sa jong chu neh ding dan phatea guideline eipeh hi. Athao ho jong neh lou ding. Chule athao mai hilou. Agu sunga atheng kiti ho jong hu. Neh lou apha hi. Athi, agu. Chule thil mong mong kiti hi natna hita ta ipi hi jongle. Thisan test kiti ji chu. Athisan a chu natna jouse jong jao ding. Ama damthei louna hiselna jouse jong jao hi a chu. Athi chu neh da uvin tia. Neh da ding. Sa theng jong chu phatea sop theng ding. Athao jong neh lou ding, athi jong neh lou ding. Agu sunga atheng, al thet ding ho jong neh lou ding. Chujongle tulai a hi, agil a thisan kikoi a kihon. Hi kiti ho khu isei banga chu. Natna jouse hi, itahsa hi 70% hi tui, hichu chu thisan chu, thisan hi na. Hia chu thisan chu hinna hia chu na. Neh lou pha. Hichu tia hi blood cancer ipi ipi vei ham kei talou hin na. Tia chu thisan hi phalou tah hi. Mi abang aga don jong um kit nalai hi chu khu na. Phalou tah hi si. Ale, aban ga che be kit leng. Loi khat adem nom le aseise nom um in. Neh le chah chu, Pathen gam chu neh le chah hilou pi chu. Ajo phat le. Pathen hin asuhtheng chu nangin atheng poi ti hih in. Solchah te bung 10 a khu um khu la. Ti ho um in na. Solchah te bung 10 a khu Peter in vision amun. A vision chu van langa konin bom khat ahung kikhai lhan. Asunga chun sanam kim ajaovin. Sanam kim chu atheng lou jong dimset tina ahin na. Peter chu tahsa lama jong gilkel ahin. Aw khat ahung gingin, Peter kitha in lang nen, ati tan. Peter chun, Pakai, keiman aima tin, sa theng lou ka ne poi, atin. Pathen in asuhtheng chu nangin atheng poi ti hih in. Ti hin. Chua chu Pathen in asuhtheng hitai, ti chu. Chua hui nop nop ne thei ding. Vatot gul, ahilou le uicha, thil dang dang ho jong ne thei hitam. Tia, hethem lou loi jong um in na, vohcha ho jing jong na. Hiche chungchang khu nang mu dan le nangin na jil doh dan jong hin sei le chun phan te. Hiche chungchang hi Peter in gao a thil amu a chungchang hin na. Pathen in kitha na nen ati jing hin. Beini tah nen ati hi kisuhtheng, kisuhtheng, ken kasuhtheng chu nang atheng poi ti hin ati chu na. Hiche lai vena le Acts bung 10 hi thil aboh le atheng neh le chah chungchang kiseina thu ahipoi. Chulai chang 10, bung 10 chang 26 a pat hin sim kati o. Hitin asin. Chulai hi athu in sei tho jing leng. Peter hin amanga chu amu jou jou a chu aman amang chu ahet them lou hin na. Chi gao a thil mu chu ahet them lou hin. Meaning um hi ji. A meaning um hin. Hicha chu ipi ti ham tile. Pathen a mi kitah tah Gentile khat um chu. Amin chu Cornelius chu na. Sepai jalamkai pa. Hiche pa hin, Pathen a ni tao, ni tao, tao jing Pathen in ataona asan a. Hia chu asohte hi asol a. Hiche hi lai hin, Pathen in ataona asan a. Peter chu na. Chulai Joppa chu na. Agamu. Hilai in a chu agache a, hiche Simon kiti Peter, amin Peter kiti um am mo, chulai in a um am atile. Peter chu na. Kei kahi ahi ti ta chu. Hia chu, hiche pa chun Cornelius in asohpa, asolpa chun, Peter chu abohkhup ta chu. Abohkhup le, nei bohkhup in kei mihem kahi bou ve ti chu. Chulai chu, ivetna le chun thil, nidang a thil ana um khalou beh khat thil hung soh chu ipi ham tile. Cornelius in asol, Cornelius chu Gentile ahin, ikhat chu, Peter chu, Jews ahin. Jews le Gentile kiti chu nidang a ana kithet, ana kithet ni. Chujongle hiche lai context a hi vetna le, Jews te hin, Christian, Jews Christian ho chun, Pathen thu gospel hi Juda te sung, Jews te sung kah bou sei ding dan a ana kingaito. Hiche lungthim nei lai tah a chu hiche Pathen in gao a Peter hi amusah ahi. Hia chu ama hiche a chu gache in, Peter in, ipi ti sem chang 28 na chu. Chun ajah uva, Juda min jatdang mi khat, akimatpi a chule, ahenga ache chu dan ngai hilou chu, nangma hon nahe uve. Ahin kei hi mi koima aboh le atheng lou, kati louna dinga Pathen in eivetsah ahitai ti chu lai chu. Pathen in nang chu bom a thilmu chu na. Bom a thilmu pa chu na. Ipi vetsam tile. Gentile, nang Gentile nahin, nang aboh nahin, nang Juda nahi, kikhenna kiti pa um talou. Pathen in kasuhtheng tai, nam jouse chu gospel lhun athei tai tia Pathen in gao a chu Peter amusah jo ahi pouvin. Chi neh chungchang ahipon. Ama neh chungchang hijongle Peter chun kitha neh deh lou chu. Hichu chang, dan chu, vohsa theng tai, gul theng tai, ne tauvin. Tina lam hilou. Tina lam hilou. A context pa chu. Jews le Gentile chu khentum um tapoi. Christian, atahsan jouse chu Christian, Jesu Christa thingpel vanga chu soh le soh lou, chidang namdang um tapoi, bona thakhat ahitai. Tahsan lala. Chule, ta chu Acts bung 10 hin na. Acts bung 11 chang 18 isim a le. Chuin amahon, hita sei, chuin amahon thu chucheng ajah phat un athip tauvin, Pathen avahchoiyin. Chuti ahile Pathen in chidang namdang ho jong hinna dinga lunghetna atina. Lungheina aphalpeh ahita chu ati. Chidang namdang ho jong hinna dinga lung aheipeh tai tina chu. Achuti le chun hiche hi neh chungchang pa kisei hilouvin. Gentile le Juda khentum um talou. Abona Pathen cha Christian Pathen natong dinga Pathen in ape. Na. Ale na. Chu chu kichen thouvin nil teitei um le Bible nil jong mai in tin na. Ale Matthew bung 15 khun mihem kam sunga lut chun mihem suhboh pon, mihem lung sunga kona hung potboh chun mihem suhboh ahi. Kam sunga lut chun mihem suhboh poi ti khu. Loi khat khun kam sunga lut ati le, i nop nop neh jeng thei ahi. I neh ho jouse chu posuhna in pot kit tai tia hi. Judon ho le saboh satheng sei talou a neh thei tana ho. Gel loi um kit in che chungchang jong ho. Oh. Kipa me. Mi abang chun hiche chungchang hi asim jiuvin. Sa, vohsa toh amet beh jiuvin. Ale vohsa, vo chu ahi ham tia, ju jong chu lut ji tho chu la, kan ni kan ja hong lut ji tho chu la tile, ati kit jiuvin na, hethem pouvin. Hiche lai context khu ipi ham itia le. Pastor pu nani het kha mai thei kahin, kahe pon. An ve ho dinga jong phatchom kha le na. Hiche context khu ipi ham itia le. Jesu Christa le aseijui te hi gilkel val u chu ahi. Gilkel u ahung uva aseijui te chun Jews chondan a chu ipi ham. Khut sop a an neh teitei ngai chu. Ana chu lang chan chan na ha, ye chu. Gentile te nasatah a thet hui ye chun bench dunga, waiting shed dunga, khom dung. I ga thamna jong chu Gentile ten athamna nung ga kitham kha thei. Tham kha thei. Ahi chu. Window khat na an neh lai tah a, Gentile te khat a hung dadoh le an neh ung a jing e tiu chu. Ui le kel a kithet jing hi na mo. Hia chu amahon cha hi khut sop lou a an mo neh jing uva le. A culture tradition a tradition pa chu atoh kha chu. Nahon khanggui, tan thei lou thu in an ngol ven ti. Le, Chulai kisei chu ipi ham tile. An neh thu a, satheng sabuh ho, cherub beri kova ho thu a kisei hipon. Khut sop le khut sop lou chungchang thu jeh a kisei hipon. Chule lai hi, chulai chu nasei a le, ga simdoh nom e na. Matthew bung 15, hiche Mark bung 7 a jong kimu thou na, Matthew bung 15 hin, Jesu Christa in ipi asei ham ga veng kati a. Ga simdoh le hin kanom e. Nanghon jong ibola nangho chonna dan jal a Pathen thupeh napal lhah u ham ti chu. Eiho hin chon dan jong hi i ngailut val behseh jeh a, tradition custom kiti ho jong na. Pathen thu kipalkeh lo. Pathen thu kipalkeh lo ji. Dang khat na Bible in ipi asei ham. Vohsa hi satheng lou ti chu la. Na, adih lou. Ajeh chu ka ga simdoh mong mong nom in na. Isaiah bung 66, chang 17 ahin. Che chu nan sei le ka hethem e. Ka hethem khat ga sei ta ding. Nge, sei ta ding. Midang lai a chu Pathen thu jeh a hi, i custom ho jong kile lhai chu. Tun tekah thun, moupui, golvah, ahilou le mou ga kilop, ahilou le mou engage a che ho chun chabel choi talou a, jubel na choi jiu chu. Jubel na choi chu. Che chu Christian hi nunga chu dan le kitoh tapoi tile. Tulai a, che jong chu i khel thei u le, tulai a Bible in vohsa jong atheng poi tile ibola salam sa vohchal tu ngai ti ho. Custom a sahap chu Vohsa hap po khel khel ti ho jong. Len ha kit ngai chu, nati lou ha. Ahi chu la, ajeh chu Christian eiho kiti ho khatvei, nidang laiya jong chu. Khatvei le, in isah ji ho bang chu, masanga bi in isah uva na. Bi in chu ading jou poi tiuva, tin in isah uva. Tin in cha hung khantou jep kit uva tai cement a hung kisa kit na. Concrete. Concrete a hung kisa kit na. Aban le ipi a hung kisa dem kei pon na. Hitia hi, thil lui ho chun kipai pe, kipai pe ta jong. I chondan keu lou tahsan thudol a jong na, Christian hina vang thil hoilou lou, ni pai be, ni pai in dalha thu thu bang uva hi. Hiche jong hi na, dalha ngai ta. Dalha hung ngai tai kati nom na hi. Ajeh chu Bible in hiche hi Jesu Christa hung phat le amaho hi kasuhmang ding ati na. Midang in lelha thei hijongle Adventist te chun lelha tete ngai ta. Pathen thu jeh a na. Adventist te chun lelha tete ngai. Amaho achamcham a kisutheng uva, hon lei dunga che a, alailunga mi khat nungjui le a, thet umtah, vohsa ne a, juchasa ne ho chu abonchauva hung mangthah khom cheh ding ahiuve tin Pakai in asei. Isaiah bung 66 chang 17 ahi. Juchasa ne a, vohchasa ne ho chu na hung mangthah khom ding ati. Achuti le chun eiho hin Pathen aphal lou chu, maicham a kikatdoh thei lou jing chu chu. Theng lou hita jeh chu. Pathen in atheng ho bou chu maicham a katdohna ani bol chu. Chu ipi ham, bongchal thao ho na. Ahilou le ipi ham, kelngoi, kelcha, vapal kiti ho, satheng ho bou Pathen in kithoina ani nei hin na. Chu sacrifice ani bol. Ka gel lou khat um na. Pathen in aphal lou khat, ama lhaina dinga maicham a kikatdoh kiti chu Pathen chouna hi chu. Pathen chouna, Pathen chouna, Pathen lunghanna nasatah lhung ding. Ajeh chu na, Pastor. Tulai ipi ti, ipi bol ham Christian ihi uva na. Jesu Christa thi ni iti uva Good Friday jong le vohcha kithat. Sacrifice tabang chu ga kel dinga chu, umdan chu. Ka chi ani bol ho chu ka dehna, ta muda mana ka seina pa ni na la hi un lang umdan chu na. Lungset ngailutna kam ta ka sei jong hin tin na. Jeh jong hin tin. Easter Sunday ama thokit ni iti uva na. Chini jong le vohcha thi thi hing chu. Chule ipi ham Palm Sunday kiti ho na. Hia Pathen in satheng lou ahi ati si. Ati si, henge. Pathen thu jui nom le chu Pathen in Bible in atheng poi ti ho chu atheng lou hi mai. Atheng e ti ho chu mihem in ijat in seiboh go jong atheng hi mai hi ana. Chulai chu ga jot be le, ajo a ka sei ban chu ga sei le. Hiche ho Pathen in atheng poi ati ho chu eihon custom chondan hi thupi sah behseh uva Jesu Christan asei lona chu ipi ham tile, nanghon jong ibola nangho chonna dan jal a Pathen thupeh chu napal lhah ham. Ahi chu damtheina tohkhah ahi Pastor ji. Pathen thusom chun tolthat in ati chu na. Tolthat in kiti chu mi ka kaplih khalkhal le kikhailih maimai chu tolthat ahipoi. I tahsa jong eiho kingailut lou a na. Neh theng lou i neh a, ju ham, ahilou le, sa theng lou ham i neh ho chu, na hin poh thei a le, indirect tah eiho chu. Tolthat kiti chu indirect tah. Chulai tah chu ka sei nom chu. Ajeh chu, Corinth thokhat lang bung 3 lang tam chu i sim a le. Na tahsa chu Pathen Lhagao in theng chenna ahi. Na. Koi hile, ka houin theng sumang a chu kin ka suhmang ding, suboh a chu kin ka suhmang ding. Hiche hi kichat um tah ahi sei ding ahi tah sei le Pathen hi, athunung te dinga chu phatna pha, ahivang a Pathen athunung lou te dinga chu aman, ipi ham, vangsetna lou le ipi ham, kipalna, thina, ipi ham, a consequence tah te na, a result umsa ahi ti hi, ka ga sei nom e. Ahile, abana che ve kit leng na. Loi khat in Bible a satheng saboh hi nasatah a jeh achang un. Churup beri khaini kou a talap tereng gal le tahsa a khamna thei thil dang ho hi. Iyan agel kit pouvin. Dih thei ding hinam. Christian le neh le don ahi jeh chun na. Bible a satheng saboh hi i lhekhen pou le, che ho, kakaji talap ti ho, churup beri khaini kou a ho hi, lhagao lang tong kha poi tia na, ha bol bol a um kit in. Ho lamkai pastor, ajo pha le upa ho jeng jong che ho hi, khosa lou tah tah um a chu che hi, itobang ham. Amaho chun khaini ham dumphol ham amum ding. Ahivang jukham khat chu kho sunga hung on le le le. Nang hi ju na don don nang hi o. Kitia kikoh koh kit ding kit chu. Chulai tah chu, pastor som tah tah ka keu lim lai in tin sin. Jungol vei ho chu Tuibuk ngolvei ho chun counseling na pe ji ve. Am na ka ti na. Tuibuk a ahilou le, Raja ngolvei ho jong chun, ju ngolvei drugs kham ho chu Bible study pe kit le. A si na vai na note si a va le, ibola si a na va u ham. Jang tan che ve na ti le. Na jong si a na vai kiti te tabang um thei chu. Che chu thina hinkho a he. Neh le chah jong chu itobang ham che chu. Kipa mi. Ajeh chu hi poimo tah ahin na pastor. Ajeh chu mun khat a hi, khosung church department kihouna ding khat na hin na. Akho chu le akhoubung chu isei da ding te ajeh chu chong hi, ipi ham mun jouse a, ana um khat thil hi jeh chun particular in pha da jeng leng athi ana um sa in. Hia chun church board hung kihouna ding uva hin. Hei, tuni kova 50 man ka sanction e, tina. Kova sa uva ni u chu. Ama chu kihouna chu church chu houbung kivaipoh ding chungchang kihouna ahi. Hichu kova ni jong um dan hi. Ahinla chu, adang hong chun chu hi strict tah a, aphal lou jong, aphal lou jong tamtah um na e. Khat kum, mun khat na khat le ni ham chu hung hi ding hin. Hichun amaho abol jeh chun mi jousen abol e tina hi dih poi. Lai kasei nom chu ipi ham tile, Bible phat lai, Bible, themgao te ho phat lai, akhang lai apat a, hiche ho tobang hi, akhang khang a hiche hi ana um hita jeh ahi. Bible chun ipi ti asei ham na. Isaiah bung 55 chang 2 chu, hitin asei in. Ipi bola changlah hilou hel, chona na sum na suhmang u hija. Chule oivana hithei, oivana theilouva natoh kim u ham. Kasei hi lunglut tah in ngaijun. Apha pha neuvin, chule nangho le nangho jeng jong sathao chunga chun kipah uvin. Ibola changlhah hilou hel chona na sum na suhmang u hija ati hi, itobang ipi aseina de changlhah hilou hel. Vana ding ana ngansi thei jong hi deh lou a. Ibola churup man ho, jalda man ho, khoma mona sum na suse nam. Ati nom hi chu. Ati nom chu. Nga kiti jeng le nam na kati. Ahi chu. Kova jalda ho jong mi lhai khat a 50 lang chu la. Ahi chu la. Ni khat a lhai thum, lhamo chun bu nena ma, bu nena kham hita chu. Jani a bu kine chu nam da chu. Tulai cigarette jong 50 nem pen ti, bong khat a. Hitabang chu ahin na. Hia chu, hichu chu Bible in oivana theilou hi. Hichu sum suhmanga, oivana theilou a, chu ipi dinga sum na pai u na sen uva, dukan a na lhai lhai hom tina hi chu. Ahin Bible in, kasei hi lunglut tah in ngaiuvin ti, themgao Isaiah phat lai a kisei tan chu hi. Ahile tulai a hi, kasei dinga talab raija kova kiti hi Bible a kijih lou chu la. Ahi chu lai phat lai chun, Isaiah phat lai chun, talab raija kova chu ana um henlang le, tulai khang a ijat chom a kimin vo kit ta chu. Hia chu agom som a chu nikhat le tabang hi hung ding a min chom ding ti jong chu. Themgao ni het jong mai thei intin. Oivana theilou a, ati pa hi na. Changlhah hilou. Changlhah hilou, chona oivana theilou. Chona sum le pai sen pau chu. Changlhah ti hi amahon ana na ngansi u hi. Ana na ngansi. Ana jong pang thei jong hilou e, bola tina lama ga. Achu tile chun, hichea kisei chu oivana theilou, akiti pa chu ipi ham tile. Ju jong hithei, talab raija kova khaini, na, tulai sikhar um kit ta. Sikhar jong chu khat kei keu lou, ipi ham, paras, ipi ham, toh, akihel kit uva lo kit u na. Hijong khu damtheina hilou ahi. Jong chu, oivana theilou, thu chom koi in. Na tahsa sukha thei. Thina thei, cancer po thei. Numei tahsa sukha thei tile. Pathen Lhagao Theng chenna temple chu eiho hi, i tahsa u ahi ahile, i tahsa u Pathen temple suse thei ding ho ahi tina ahi chu na. Chule, pastor, i het diu khat chu. Tulai mi bang khat in, kikhopna in pa ho, houin ho. Hiche lang tahsa kikhopna houin ho, ha ja in aja uvin. Thenghlim tah in aja uvin. Hilanga pa hi kidon ji poi. Bible in, na tahsa u chu ka houin theng ahi ati na. Christian khat hina dol a chu iti chon ding ham, neh le chah chu ichan geiya ikiven ding, strict ding ham. Achaina ding jong himai intin na. Bible, Corinth thot khatna bung 7 chang 1 chun Bible in hitin asei. Hijeh chun sopi ngaite, thutep hi, hicheng chu inei u ahi jeh chun, hungun, lhagao le tahsa kisuhbohna jousea konin kisutheng u hitin. Pathen gingin thenna a chamkimin um u hite, atin. Pathen hoitah a gin ding, Pathen hoitah a mu ding tile, nakou pau thinlung naho theng un atin. Chujongle, hiche ho mi khat bou chun, ahinai addiction lha jong tamtah um in a. Anga theilou um mai thei inte. Ahin sa theng le theng lou ho vang chu, ka addict in ka nga thei, ka nga lou le ka thi ding tai ti vang chu um pon. Ahin lang khat a, nisa ho vang chu na, anga theilou tahtah um mai thei jongle. Raja talak ni ho, ka thisan a abai atan, ka nga thei poi ti ho chu, ipi jeh a i nga theilou ham tile, eihon, mihem tha a kison ji uva, i nga got ji le kinga ji theilou ahi. Ama vang Jesu Christa in, kei louvin nahon ima nabol thei pouve tia John 15 na, bung 15 asei chu. Jesu Christa pang lou a ima hi theilou ding ahi. Jongle Paul in, kei, eihatsah pa Christa vanga ijakai kabol thei ding ahi ati na. Hiche ho bang chu, Philippi bung 4 chang 13 ho kisei. Jesu Christa bei a vang chu imacha kibol jou lou ding. Ahin vohsa ho neh lou mana chu Judaism hin Jesu Christa tahsan ahipoi tina ahipoi. Hiche mi pengthah khat Jesu Christan thisan a eilhatdoh ahitah le chun Bible a kisun ho, neh le, neh theng le theng lou hen lang thil ho jouse hi. Mi pengthah cha khat chun abol dinga lom khat thina hinkho damtheina thuhil jong achepi ding ahi. Ti pa hi poimo kasah jing chu kahin sei e. Tua chu Bible a sa theng sa buh kisei ho jouse jong tahsa damthei ding ahi jeh in, jui ngai in. Jui ngai in. Bible a hiche ho chu ijui phat le Bible a umlou hijongle itahsa a chonset a thah thah ho, itahsa suisa thei ding kham le thei. Churut, biri, khaini, kova, talab, berenga, ju. Hiche ho jouse jong hi lelhah ding. Thengtah um ding tina ahi chu na. Hiche jong chu lhagao ga ini nau khat ahi na. Kitim them, kitim hat, kiti jong lhagao ga jao ahi jeh chu. Lhagao kiti u tin. Kitim hat, kitim them hi inei lou a, lhagao ga neilou ahi bou. Ati jong na. Mi pengthah chate, mi pengthah te chondan ahi hiche jong hi. Ken kasei ji khat um in. Tahsanna Jesu Christa nungjui te ka vet ngai. Jesu Christa chu literal tah a, imasanga Jesu che, nung langa che hitapou. Lhagao lam thudol a Jesu Christa thakhel a min eimu diu khat ahitai. Jesu Christa phat lai jong chun, Jesu Christa amalanga che hen lang, seijui ho le midang ho jong chun anungjui hen lang, Olive mol a gatao u te tiu hen lang. Pan dukan a hung bang pa a, churut, biri, kova, achun chun a hon kipoh loi hen lang, Jesu nung chu jui leu akilom dem? Nia kei mo. Cheta bang cheta chu tulai a jong na. Jesu Christa khonung jui ihi jeh uva chu. Nakou pau theng bang a chu. Nangho jong, nanun nakhan, naneh nadon theng un. Naneh nadon jouse Pakai loupina ding jeng in bol un ti na. Pakai loupina ipeh thei lou ho chu, ineh lou ding tina ahi. Amen. Adih mong. Pa mi. Inge, nang jong, in langa, iche ding le. Iche lang na. Iche ding dam lai te, bun bun kit lang te. Pa mi. Inge. Mo ji ji na te.